Tuni-in ah bang thu gen nuam hiam cih leh, Israel mite a na ten ngeina gam, leitang ahih kei leh gam li thu gen ding hi hang a, tua gam lite nuntakna tawh a kibangin ah nang le kei in zong i Khristian nuntakna sungah i kha dinmun koi gamah om hiam cih kizonkhiatna le i theihkhiatna dingin ah hih thu tuni-in ah gen dingin a sawm i hi hi. Israel mite en pah ni in ah, a masa penpen ah ei theihna ciang Lai Siangtho bulphuh in ah bang kimu hiam cih leh Egypt gam pan hong kipan lian hi. Egypt gamah kum 400 val bang hong khuasa un ah, hong om un ah, tua sungah nuamta kei le uh amau pen a kiman, ahih kei leh a kisila nuntakna tawh a na kikhawi mite ahih manun, tua santakah kum tampi takah hong vaitham uh hi. Tua ahih manin ah Egypt gam i cih pen kammal dangin ah mawhna gam, siatna tawh kidimna gam, lauhuaina tawh kidimna gam, kampau mukpau te a kipanin ah kuamah zah loin ah ut bangbangin ah kampauna, ut bangbangin ah gamtatna, a gualzo zo a hampha cih dan pianzah dongin ah nakpi takin ah siatna tawh kidim Egypt gam hi. Tua gam panin ah Pasian in Israel mite samkhia in ah, tua a sapkhiat ni pen bang kici hiam cih leh Paisan Pawi kici hi. Paisan Pawi i cih tak ciangin ah Egypt gam a nusiat ni zan uh ahi ve maw. Tua zan in ah Egypt gam a nusiat theih nading un ah Pasian in ah na tuu na keel uh go unla, inn khat a khat ta go unla, na kongbiang bang tungah tua tuu sisan na tat ding uh hi ci ve. Tua hi kei leh mithat vantungmi hong pai ciangin ah inn sungah lut in ah tacil khempeuh pen tua zan in ah sihna thuak ding hi. Tua ahih manin tua sihna tawh na kipelh theih nading un ah Israel mi ka hi a ci mi peuhmah in ah tuu go in ah a sisan pen kong tungah, bang tungah na tat ding uh hi ci hi. Israel mi khempeuh in ah tua dan hong sem in ah tuu hong go in ah kongbiang ah si tat hi. Ei theihna a tamzaw tua ciang hi. Ahi zongin ah Lai Siangtho en cian taktak leng bang thu na gen lai hiam cih leh, tua a tuu a go tuute i sate bangci nek ding, bangci bawl ding cih dongin ah tampi na om lai hi. Ahi zongin ah tuni-in bang gen uh hiam cih leh, a suahtak theih nading un ah bang tungah sisan a kitatna thu. Moses in ah a bawlna lamdang khempeuh pen kumpi, Egypt kumpipa in hong bawl thei mawk hi. Ama pilna tawh bawl thei hi. Ama mitphial siamna tawh bawl thei hi. A gam sungah mipilte in zong na lamdang sem thei mawk ahih manin, a diakin ah kauphe gimnate, tua ciangin ah meima tum gimnate, tua ciangin ah Nile gun sisan suahsaknate, kumpi Pharaoh in zong a mipilte tawh kigawm in ah tua teng sem thei mawk hi. Ahi zongin ah a sep theih loh bang hiam cih leh, tua zan a thupiang, tuuno kigo in ah kongbiang ah sisan tat nading thu pen kumpipa in tua taden na na za kha lo ahih manin, Pasian in a sapkhiat Israel mite bek in ah sem un, tua bangin gamta un a cih lianteng na na za uh ahih manin, tua zui in ah tua thu a na za mite in ah na zui lian uh a, a tuu go in ah sisan a tat uh tak ciangin ah bang hun ah pusuak ding cih thei uh hi. Tua zan in ah a ta uh tacilte sih theih nading panin ah suakta in ah a tate uh bangmah ci lo hi. Pasian thusim i cih pen tua hi mawk ahi ve maw. A lamdang mahmah, mi khempeuh in ah hong zakpih khol lo hi. Tua ciangah mi khat in ah a sepna khat pen a za lo ta dingin ah khat veivei haivai tawh kibang hi. A zapa a dingin ah Pasian hopihna hi mawk ahih manin ah ama Pasian kiang pan a zak dan, Pasian kiang panin ah lamlatna zui in ah a sem hi a, ama dingin suahtakna hi. A muhpih lo ta dingin ah bek zong haivai kha ding ahi ve maw. Tua ahih manin ah Israel mite in ah Egypt gamah suahtak nadingin tua bangin ah Pasian hopihna aw hong zakna tungtawnin ah hong gamtat uh ciang tua sihna pan hong kipelh uh a, bek tham lo in ah a zan a zan nangawnin ah Egypt gam nusia in ah Egypt gam pan pusuak in ah Pasian lah nading gam thak zuan in ah hong kalsuankhiatna thu, tua thu ahi hi. Tua ahih manin ah Israel mite Egypt gam panin ah tuu i sisan zangin ah kum 400 val saltanga a omna gam panun zan in ah hong pusuak in ah hong paikhiatna un ah nang le kei in ah bang musak hiam cih leh suahtakna, ahih kei leh gupkhiatna, hotkhiatna thu Jesu Khrist hangin ah i ngah hamphatna a lian penpen ahi hi. Johan a lian 1 a neu 19na sungah, en un, leitung mawhna a lakhia Pasian Tuuno hih lai-ah hong pai hi ci hi ve. Tuiphumpa Johan in ah Jesu a muh tak ciangin ah leitung mawhna a lakhia ding Pasian Tuuno hi ci hi ve. Israel mite in ah paikhiat theih nadingin ah, tacil sihna dongah suahtakna a ngah theih nadingun ah, tua santakah tuuno sisan mah na na zangin, tua tuuno sisan kongbiangah a tat innkuante in ah suahtakna a ngah mah bangin, tuni-in ah zong Jesu Khrist sisan manpha kei a ding hi, ka nuntakna hi, ka damna hi, mate, ci-a a late a dingin ah nuntakna hong pia Pasian Tuuno Jesu Khrist hi ci-in ah kiphawksak nuam hi hang. Tua hi-in ah tua i gen Israel mite a na ten masakna gam Egypt gam pen siatna tawh kidimna, sila nuntakna tawh kidimna, nisimin ah lungkhamna tawh kidimna, nisimin ah patauhna dipkuatna tawh kidimna gamah kum 400 sung na om uh hi cih pen a thupi-a i gen nop hi. Tua hi tak ciangin tuni-in ah i kha nuntakna sungah zong lungkhamna, ahih kei leh patauh detna, dipkuat detna, i ziat i vei-a omte launa, i nung i ma omte launa tawh i kidim tawntung leh ei zong Egypt gam sungah om mi khat mah tawh a kibang. Tu laitakin ah Kawlgamah galkapte ukna deih lo-in ah nakpitakin ah lungphona kinei hi. Hong uk zo mawk le uh, amau khut nuai om in ah hong sawl le pai ding, a duh a deih khat om leh hong laksak ziauziau ding. Israel mite Egypt gamah kum 400 sung tua dinmun tawh a na om hi uh a, lungkhamhuai, lungzinhuai mahmah in ah mi khang bangzah hiam khat zong na na si khin kha ding ahi ve maw? Tua hi-in ah tua bang dinmun i cih pen Egypt gam dinmun ahih manin, ute naute, tuni-in ah nang koi a om na hiam? Israel mite sila dinmun tawh kum 400 val a omna uh Egypt gam sung mah tuni-in ah na kha dinmun om hiam cih pen khatna kiphawksak nuam hi hang. Thu nihna ah koi tengah om hiam cih leh Egypt gam pan hong pusuak khit uh ciangin ah gamlakah hong om ta uh hi. Gampalakah hong om ta uh hi. Kum bangzah om hiam cih leh kum 40 sung hong om mawk uh hi ve. Tua gampalak nuntakna i cih pen bang tawh gen nuam hiam cih leh thu um lo mi, mate, a piangthak nai lo mi, ahih kei leh a thumang ngiat lo mi khat i dinmun tawh genteh nuam hi ve. Jesu Khrist in ah hong gum ta leh, hong honkhia ta leh, Jesu hong gupna um lo, sang lo, Jesu hong tatkhiatna a sisan manpha, mate, a kisat liam a pumpite awlmawh lo-in ah a om mi khat i nuntakna tawh a kibang hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua in ah Israel mite tua bang dinmun tawh kum 40 sung gampalak nuntakna hong nungta uh a, gal hong do in ah a nuntakna a bei tampi tak zong om hi. Khatvei do khin ah bei thei tuan lo, do to, do to, tua tawh om in ah tamveipi Pasian zong na na hehsak uh hi ve, gampalak nuntakna sungah. Pasian a lungkim loh tak ciangin ah dan na pia in ah, Pasian a lungkimsak loh tak ciangin ah, Pasian lam tuamtuam tawh amaute zong a na gawtna zong na na om veve tham hi. Tua ahih manin ah hih santakah i muh ding bang hiam cih leh, Israel mite in ah gampalak nuntakna sungah ngimna kician mel nei lo in ah, tunna kician mel nei lo in ah, kum khat nangawn lam pai kul loh ding hi napi in ah Kanaan gam a tun nading uh kum 40 sung lam pai cih mawk peuhmah pen lam khat panin ah a hai mang khin tawh kibang hi. A mit uh mang khin ta. A mit un ah muh ding mun tak mu thei lo. A lungtang un zong ngaihsut huai thu ngaihsun thei nawn lo. Hih takah a khua ngaihsutna mahmah un zong ngaihsut dinga kilawm thu hoih ngaihsun thei nawn lo in ah, sorry, gampalak, gamlak nuntakna sungah kum 40 sung kivialvak in ah tua tawh a nuntakna hong bei hi mawk ahi ve. I kha nuntakna sungah zong Pasian tawh i kizopna a man kei a, ahih kei leh Pasian i up het kei mawk leh pen gampalak nuntakna mah tawh kibang in ah i nuntakna in ah tupna mel nei lo, ngimna mel nei lo, nisim in ah kibang den, kilamdanna nei lo, kikhelna nei ngei lo, a nei ngei lo mi khat tawh kibang ding hi zen hi ve. Tua hi tak ciangin ah gampalak nuntakna i cih pen Pasian i deihna zong sang zo lo, Pasian i lamlahna zong sang zo lo, amau i pai nopna teng a pai. A makai om ta leh makaipa nungzui nuam lo, makaipa in ah tu un cih leh tu nuam lo, ding un cih leh la ding nuam lo, pai un mainawt un cih leh mainawt nuam lo, a lumlum tawh a tutu tawh. An nek hun nai lo, an ne nuam tawh. An huan ta un cih leh an huan nuam nai lo, a tutu tawh. Lum ta un cih kuamah lum nuam lo. Gampalak nuntakna i cih pen kithuman lohna, makai khat om ta leh ama nungzui nuam lo, eima thu in ah gamtat nopna, kitangpek nopna, mimal lungsim, mimal hoihsakna lian bek deih in ah kuama nungzui nuam lo. Mate, makai om ta leh kuama makaihna zong awlmawh lo. Tua tawh a kibang nuntakna hi. Tua ahih manin ah tua bang nuntakna tawh i nuntak leh i kha pen, i kha bek hi kei, i pumpi, i gamtatna mahmah zong tunna kician nei lo ding a, ni tampi pai ta lehang i tun nading mun tung ngei lo, i ngimna tung ngei lo, i tun nopna tung ngei lo. Israel mite mah bangin ah kikimvel, kikimvel in ah i tunna sa mah tung zel. Tuni lam pai, zan ciang lum, zingsang tho lam pai, a zan ah i tunna teng mah tung zel. Tua pen bang hang hiam cih leh i kha Pasian tawh kizopna om lo ahih manin, i kha in ah Pasian tawh kizopna hong om loh tak ciang, i siate tawh zong kizopna om lo, i pawlpi sung makaite tawh zong kizopna om lo, ei kia tolten kuama thu kuama la zong awlmawh lo, gampalak ah ei guak, singnuai khat ah tu. Aina, ei ut bang teng sem, i lawmte paipai ta leh ei i phone tawh buai, i Facebook tawh buai. Aina, tua tawh kigenteh thei. Tua ahih manin ah gampalak nuntakna sungah i tunna sasa, i tunna sasa i tun loh nadingin ah hong makai mite kua hiam? Nang hong makaih kua hiam? Na nuntakna hong honkhia kua hiam? Nang hotkhiatna hong piapa kua hiam? A mi kan inla, a mi zong inla, tuni-in ah na muh leh i Topa Jesu hi ding hi. Na biak a na ki-ap leh aman i pai nading lampi hong hilh ding a, ama nung i zuih leh i painopna mun, i lunggulhna mun, i tupna, i ngimna pen tua Topa Jesu in ah eite hong tonpih ding hi ci-in ah pulak nuam hi hang. Tua khit tak ciang bang kimu lai hiam cih leh gampalak nuntakna sungah Israel mite in ah amau thu lian tawh gamtatna hi mawk ahih manin, a gilkial uh ciang awng pah lel a, tui duh leh zong awng pah lel a, amau lunggulh hunin tung kei leh a makaite nangawn denlup sawm, Moses bang suang tawh a denlup sawm man uh ahi ve. Tui duh ung, hong pia, an duh ung, hong pia, sa duh ung, hong pia. A cih tak ciang Moses in zong ama khut tung pana piang ziauziau thei lo mawk ahih manin ah Pasian tawh kiho phot in ah, Pasian hopihna hong zak tak ciangin ah piakhuai ahih leh Pasian in ah Moses zangin ah pia hi pan ahi ve. Tua nangawn ngak lai in ah Moses nangawn a na thah sawm man. Mate, a na gen siasia hi zen uh ahi ve ua. Tua ciang makaite nung a zui zo lo Israel mi tampi takte in ah amau i thusuak le lungsim utna le utlohna lian, amau sungphiat, amau kumpi hi lian. Kuamah to nei lo ahih manun ah amau zong pai khol lo hi. Tua ciang gampalak nuntakna pen bang teng tuah lai hiam cih leh, Egypt gam panin ah Pasian in tuuno sisan zangin ah suahtakna hong pia a, gampalak hong tun uh tak ciangin ah a lungtang uh ah, hua taka a nusiasa uh Egypt gam lunggulhna hong nei lai mawk uh hi. Egypt gamah sila hihna tawh a nek a dawnte nangawn uh lunggulh zah dongin ah haksatna hong tuak uh ciang, Egypt gamah hong puak kik in a ci tawh, Egypt gamah ka nek uh ante limzaw hi, Egypt gamah ka nek uh sate duh ung a ci tawh, bang hang, sorry, bang hangin ah gampalak ah kote hong paikhiatpih na hiam? Kote bang hangin ah Egypt gamah a si ding hong koih lo na hiam? Ci-in ah gampalak nuntakna i cih pen phunna, makaite phunsanna, makaite thusim lohna, makaite langpanna, mate, tua dinmun lian tawh Israel mite Moses nangawn thah nopna, denlup nopna lungsim hong nei mawk uh hi. A taktakin ah Pasian in amaute a hotkhiatna thu pen mainawt in ah nunglam lunggulh nawn lo in ah, mai-ah Pasian i koih nopna Kanaan gam sung tungin ah a tun matan uh a kisap le galsim ding phamawh lo, a hiang nungkik nopna lungsim, Egypt gam peuhmah a lunggulh loh theih nading uh, a lunggulh nawn loh nading uh cih pen Pasian i deihsakna hi ve. Paito in ah mainawt in ah do dingte do a, haksa ta leh lungkia ngei lo in ah mainawt teitei ding cih pen Pasian in ah Israel mite tungah a deihsakna lian pen hi ci-in ah pulak nuam hi hang. Tua ahih manin ah hih Israel mite gampalak nuntakna i et tak ciangin ah nuamsa ngei lo hi. A nuntakna uh ah lungdamna cih zong om lo ding hi. A nuntakna uh ah kipahna cih zong om lo ding hi. Mi gammang khat pen nuamsa kei cih om khol lo ahi ve. A omna kithei nawn lo ahih manin amah zong a pai nading thei nawn lo. I gam lamah mimang khawng zong ngei hi hang. Mimang khawng om tham hi. Bang hangah mang hiam cih leh a lungsim hih a khuak ngaihsutna man nawn lo kici thei hi ve. A paina sa ciamteh thei nawn lo. A lungmawl gawp ta, koi lam manawh ding cih pen thei lo. A hiang paipai pong. A paipai cianga a lungsim in ah dena a kuanna lampite ngaihsut theihna a memory om nawn lo mawk ahih manin ah a paipai ciangin ah gammang semsem, gammang semsem, gamtum semsem. A tawpna bang tuak thei hiam cih leh sa gilo khat in ah, ganhing gilo khat in ah tua gammang mi khat pen zong na na ne thei hi ve. A gilkial lua leh a an nek ding om nawn kei mawk leh a tawpna mun khatah lum dinga, a tawpna tang zo nawn lo in ah gam sungah ngihonte, mate, gam sungah ganhing gilote in ah a tawpna ne dinga, a tuna banla kithei nawn lo ding. Gampalak nuntakna i cih pen tua tawh a kibang hi a, i Khristian nuntakna sungah, i kha nuntakna sungah zong tuni in ah tamveipi i gamman luat leh, sawtveipi i gamman luat leh, ei pen a kipaipai, a kimang sem, a kimang semsem hi a. Nidangin ah Pasian thu um mah ve teh aw, nidangin ah hat mah ve teh aw, ahi zongin tua na hatnate mangngilh a, na zat nawn kei a, Pasian awlmawh nawn lo in ah, na pawlpi awlmawh nawn lo in ah, na Khristian mipite awlmawh nawn lo a, na hi cih om vial leh a mang semsem hi ci-in ah, a tawpna ah tua momta na hih manin ah dawimangpa in ah hong nehsawh ding a, numei na hi zongin ah, pasal na hi zongin ah, lungsim man nawn lo in ah, ahi lopi in ah zong a piang thei tampi tak om hi. Ute naute, tuni in ah nang koi-ah om na hiam? Gampalak ah om na hih leh, na omna panin ah mun man hong zuan inla, mate, i manthatna panin ah Pasian kiang zuan kik ding hi hang. I manthatna panin ah i innphual zuan kik ding hiam? I manphat thatna panin ah i Khristian lawm le gualte zuan kik ding hiam? I manthatna panin ah i biakinnte zuan kik ding hiam? Tu laitakin ah na awlmawh loh hangin ah, i phawkkhol loh hangin ah, ei guak a om nuam i sak hangin ah, i anpuakte hong bei ciang, i thahatna hong bei ciangin ah, i ziat i vei ah hong len ding a kisap hun om hi. Tua ahih manin ah i cidamnate, i thahatnate mah i lawm i gual tawh Topa minthan nadingin ah i zat theih leh ei a dingin ah Topa hoihna i muh nading hi a, gampalak nuntakna pan ah i suahtak theih nading ahi hi, ci-in ah thu nihna ah pulak nuam hi hang. A thumna ah Kanaan gam. Kanaan gam i cih pen thu um mahmah, ahih kei leh thu um piangthak mi khat i nuntakna tawh kigenteh thei hi. Kanaan gam, Kanaan gam i cih pen dona tawh zong a nuntakna gam hi. Kanaan gam i cih pen upna le thumanna tawh nuntakna gam hi. Kanaan gam i cih pen tawldamna zong hi a, kha sungah zong hausakna gam hi. Tua ahih manin ah i Khristian nuntakna pen Kanaan gam sung a na zuan, Kanaan gam sung a na teng Israel mite mah bangin ah nisim kalsuanna sungah dona tawh tawldamna a ngah dingte i ve. Nisim in ah kalsuan khiat ngamna tawh tawldamna a ngah dingte i ve. Tua hi in ah khatvei galsim pen i khantawnna a kizang thei lo hi. Israel mite in ah Egypt gam pan ah Kanaan gam dong a lut theih nading un ah khatvei do tawh na tung het lo hi. Tamveipi tak gal na na tuak uh hi. Amaute a na langpan a na do minam nak tam mahmah. Tuate do toto, do toto in ah haksa mahmah taleh, a tawpna lungkia lo a a na do toto teng Kanaan gam sung a na lut hi a, Kanaan gam sung a lut uh ciangin ah zong a leitang a teng Kanaan mite, tua ciang Hit mite, Jebus mite, minam tampi tak om hi. Tuate mah zong do kul ding a, do kawmkawm in ah Israel mite Kanaan gam sungah a tawlnga uh ahi hi. I Khristian nuntakna sungah zong do i neih kei leh gualzawhna om ngei lo hi. Zan ni-a na gualzawh pen tuni-a dingin a kizang thei lo hi. Zan ni-a na gal pen tuni-in ah na gal dang khat zong hong pai kha ding hi. Tua ahih manin ah Khristian nuntakna i cih pen galdona tawh a kinungta nuntakna hi a, tua nuntakna sungah cihtakna le hangsannate kigawm a, Jesu Khrist upna le muanna tawh a kalsuak zo mite adingin ah Joshua le Kaleb le amaute i nung a zui ngam Israel mite tawh a kibang i hi hi. Tua ahih manin ah i Topa Jesu pen Joshua, ei a ding i Joshua hi. I sin Lai Siangtho pen Joshua ahih mah bangin ah Joshua pen Israel mite adingin ah makai hi bek lo in ah galkap bu hi. Jesu Khrist zong kha lamah ei adingin ah i makai bek hi lo, a kisapna munah i galkap bu hi a, eite hong dal ding, mate, eite hotkhiatna hong pia ding Jesu Khrist hi. Amah upna le muanna, i muanna tantan tawh gal a zo ding hi hang a, i sikna tantan Jesu Khrist i muan ngamna tawh gam a kilala ding hi, ahi hi. Tua hangin ah Joshua le Kaleb a muang lo teng pen gampalak ah, denai gensa mate, gamlak ah mangthang uh a, koi ah kivui cih zong om lo hi. A nuntakna bei lel hi. Kuamah in zong vui lo. Ahi zongin ah Joshua le Kaleb i thu a na mang, makai khat i genna a mang zo Israel mite lauhuai ta leh makaite nungzui in ah Kanaan gam sung, mate, Jericho simpi in ah tua tawh amau gualzawhna a na la hi. Tua hi in ah hih takah bang mu hiam cih leh Israel mite in ah Kanaan gam, sorry, Egypt gam sungah hong ten lai un ah amaute a ukcip ding gal vive tawh a tengkhawm hi kici thei. Bang hang hiam cih leh a leitang neite amau a dingin ah a boss hi mawk ahih manin ah, amau a dingin ah a pu hi mawk ahih manin, tua pute i thu a man kei leh amau tua takah nakpi takin ah gentheihna a thuak dingte hi mawk ahi ve. Bang hang hiam cih leh amau sila ahi ve. Leitang neite a kim a pam ah teng zihziah cih mawk pen Israel mite a dingin ah gal le sa tawh nuntak khopna gam hi ci-in ah zong kigen thei. Tua khit ciangin ah hong pusuah ciangin ah San Tuipi hong kan uh a, San Tuipi hong kan khit uh ciangin ah Israel mite gal koi ah om ta? A galte uh nungngatsan ta uh hi. Bang hang hiam cih leh Egypt gam pan a pusuak khin ahih manun, sorry, San Tuipi bang hong kan khit uh ciangin ah na galte uh koi lam om hiam ci-a ensak leng kinunghei a hua lam a om hi cih kul ta hi ve. Tua ahih manin Israel mite a dingin ah a galte uh a nung lamah hong om ta uh hi. Ahi zongin Jordan gun hong kan ding uh tak ciang, Jordan gun hong kan ding uh tak ciangin ah gal nam khat om leuleu a, tua gal pen koi ah om hiam cih leh a mailam vuah na om ta hi. Den in ah San Tuipi hong kan khit uh ciangin a galte koi ah om? A nung lamah om a, tu-in ah Jordan gun hong kan leuleu ciangin ah a galte uh gal thak khat a mai uah na na om mawk ahi ve. Tua ahih manin ah Israel mite in Kanaan gam sungah a tawlngak theih nadingun ah a mai uah gal pen a zawh kul ta hi. Nunglam gal pen nusia khin ta, zo khin ta, taisan khin ta. Tu-in ah gal na bei tuan lo. A mai uah gal muanhuai mahmah Israel mi nam 12te lakah mihing nam 10 in ah a na kihtak mahmah, a mai uah gal limci mahmah na na om mawk hi. Tua ahih manin tua santakah tua gal a zawh theih nadingun ah bang kisam hiam cih leh upna kisam hi. Muan ngamna kisam hi. I Khristian nuntakna sungah upna le muanna i cih pen a tonkhawm ahi ve. I up khempeuh kimuang khin khol lo kha thei. Tua ahih manin ah Pasian tawh kal kizomna i Khristian nuntakna sungah upna le muanna i cih pen hih tegel a tonkhawm ding hi a, kua um ding, kua muang ding hiam cih leh Jesu Khrist um ding, Jesu Khrist muang ding cihna hi ve. Tua ahih manin tua bangah a kalsuan uh leh Israel mite in bangci a mai uah gal thak bangzah in ah muanhuai ta le uh Pasian in ah amaute khut sungah piak dinga a na genkholhsa ahi ve. Tua ahih manin Joshua a lian 13 a neu 1na sungah bang na gen hiam cih leh, nang tekin na kum tampi pha a, ahi zongin leitang lak ding tampi tak om lai hi ci ve. Joshua i nuntakna a nunglam hi ta hi ve. Joshua le a mite zong Kanaan gam sung tung ta. Pasian hopihna hi ta hi ve pen. Joshua na teek ta hi. Ahi zongin ah na kim na pam ah gal sim ding tampi om lai hi. Gamlak ding tampi om lai hi ci-in ah Pasian i hopihna hi. Ute naute, bang phawksak hiam cih leh Jesu Khrist sungah zong i kha dinmun hong gen ahi hi. Jesu Khrist upna, upziauna, sanziauna tawh thakhat in ah a lom a tang in ah i deih khempeuh hong piang hi lo hi. Jesu sanna in ah vantung gam tawntung nuntakna i tun theih nading thupi thulian penpen hi a, ahi zongin ah Jesu a sang mite a dingin ah piakthuah thupha ci ding hiam, Jesu hangin ah hamphatna tampi tak om lai ahih manin, tuate pen bangci ngah ding hiam cih leh galdona tawh, galsimna tawh, cihtakna tawh, mainawt ngamna tawh i lak ding thupha tampi tak om lai hi ci-in ah kiphawksak nuam hi hang. Ute naute, tua i gen pen Kanaan gam hi a, Kanaan gam nuntakna pen i Khristian nuntakna hi. Thu um mi khat i nuntakna le kalsuanna tawh a kigenteh thei Kanaan gam sung nuntakna hi a, tua sungah Kanaan gam i cih pen luplup tawlngakna hi ci a, lup thapaihna hi pah lo hi. Kanaan gam a tung khin Israel mite Joshua nangawn Pasian hopih lai-a tun teek tate ahi zongin ah gamlak ding tampi om lai hi, na na ci mawk hi. Tua ahih manin ute naute, tua ciang hi lo hi. Pasian in nang hong koih nopna pen tua ciang hi lo hi. Pasian in nang hong zat nopna pen tua ciang level bek hi lo hi. Pasian in ah nang hong lapsan theih nadingin ah a sen level tampi tak nei lai ahih manin ah tua levelte kal khat khit kal khat i lak zawh nadingin ah nang le kei in ah Pasian upna muanna nei ding hang a, tua ciang nisimin ah gal, i mai-ah galte khat khit khat in ah do a i zawh ding i tavuan hi. Topa minthanna hi ta hen. Tua ahih manin tua galsimna den a i gensa hi in ah, zan a i galdosa pen tuni a dingin ah kisai lo hi. Lam khat pan zani na do man tuni a mu thei hi ci-in ah, zing ciang a na muh theih nadingin tuni a na gal zong na zawh kul ahi ve. Ni khat khit ni khat dona tawh kinungta hi a, tua na gal pen zan a gal hi lo ding hi, gal dang khat hong suak ding hi. Egypt mite in ah, Egypt ah a gal uh pen Egypt mite hi a, tu-in ah Kanaan gam hong tung lut ding uh tak ciang a gal uh pen Kanaan mite, Hit mite, Jebus mite hi mawk ahi ve. Tua ahih manin gal nam khat kia hi lo in ah gal tuamtuam. Nungak khat a dingin ah gal, tangval khat a dingin ah gal khat om ding, nupi papi a ding gal khat om ding. I pha tantan zui in ah sim ding gal, do ding gal a kinei ahih manin tua do kawmkawm in ah gam a kila lai hi cih pen Kanaan gamah a na lut khin Israel mite nuntakna tungtawn ah i Khristian nuntakna hong hilh hi ci-in ah kiphawksak nuam hi hang. Tua khit ciangin ah a tawpna, tuni a dingin ah a tawpna gam pen bang hiam cih leh a gam lina pen Babylon gam hi. Babylon gam i cih pen tu laitakin ah, koi teng hi ding hiam cih leh, Iraq, Iran khawng zong hi kha mai thei maw? Thei lian khang in ah. Ahi zongin ah i gen nop pen bang hiam cih leh Pasian a it, Pasian tel Israel mite Israel gam tung khin ta, bawngnawi le khuaizu luanna gam tung khin ta hi. Nuamsa mahmah khin ta uh hi. Kum a tun zawh kum bangzah thei khang. Ahi zongin ah gal zong hong do nawn lo. Den a i gen ahi Canaanite mite, Jebus mite zong hawlmang khin ta hi ve. Tu-in ah amau a dingin ah mun le mual hong la in ah inn hoih lo hoih, inn hoih lo hoih hong nei ta uh hi. A duh bangbang hong ne zo ta uh hi. A deih bangbang hong ngah ta uh hi. Tua bangin ah kum tam simsim hong nuntak uh ciangin ah damdam in ah bang hong mangngilh hiam cih leh amaute a samkhia, Kanaan gam sung tunpih in ah tawldamna a pia Pasian hong mangngilh ta uh hi. Nidangin ah galsim laitakin ah Topa hong hon in, Topa hong huh in ci-in ah kap liangah a kiko Israel mite tu-in ah kap zo nawn lo, nuamsa lo ta, sum a deih zah uh nei ta, an tawh buai nawn lo, nek le dawn ding pen patau nawn lo, inn zong a hoih pente nei zo ta uh. Tua ahih manin ah, nopci takin ah hong ten khit uh ciangin ah tua ciang a tun Pasian hong phawk nawn lo mawk uh a, amau nopsakna lian tawh hong gamtang in ah Pasian biak hun cih zong nei nawn lo hi. Lungdam koh hun cih zong nei nawn lo hi. Pai in ah biakinn ah thu va ngen cihte om nawn lo hi. A kim a pam ah mite zong hehpih theihna cih zong hong nei nawn lo hi. Amau le amau kiphatsakna, kihihsakna, mate, amau le amau kimuanna, tu-in ah kei le kei nungta thei ing, kuama huh, kuama panpihna kisam nawn keng. Kei le kei in ah piang lel, a lungsim vuah kiphatsakna lungtang nei in ah, makai, makai lo cih zong om nawn lo, kuama kizahtak zong om nawn lo, siampite zong zahtak nawn lo, makai kuakua makai, ei lamdan bang hi leh hausate upate cih zong zahtak nawn lo. Nang hangin ah kei a nungta hi keng, kei le kei a nungta hi. Nang makaihna kisam keng, kei le kei nungta zo ing. Kua sia mah kua sia i thungetna zong kisam keng, kei le kei nungta ing. Ci-in ah amau le amau kimuanna, amau le amau kiphatsakna lungsim tawh tua danin hong gamta, hong nei uh tak ciangin ah Pasian thu hong hilh ta hi. Pasian itna, Pasian hi napi in ah hong heh vanglak tak ciangin ah baih lo veve. Pasian hong heh taktak ciangin ah bangci, Babylon kumpipa lungsim lawng lianin ah pai unla, hua takah Israel mite sal dingin ah na deih zahzah uh, na deih bangbang uh nawnkhia un, na gam vuah sam unla, sila in nei un, na ut bangbang uh na semsak un ci lian ahi ve. Babylon kumpipa in hih thu hong zak tak ciang lawm mahmah ding ahi ve. Nasem kisam mahmah laitak, inn lam ding tampi om, leibawl ding tampi om, zang lo khawh nading, singtang lo khawh nading bangci phial ve mate. Nasem i kisam mahmah laitak hi hoih ei ci lianin ah Babylon kumpipa in ah a galkapte a hon a honin ah Israel gamah lutsak ziahziah in ah, Israel gam hong tun uh tak ciang dena inn sungah kiphatsakna tawh khephekte, inn sungah kuamah makaih kul keng, kua hausa kisam keng a cite, kua sia, kua sianu, kua siapa zong kisam keng a ci teng, tun a cih nading thei nawn lo ta. A mit uh kuang pempam ta. A zan khawnga bangci le kuamah phawk lo, inn kim inn kam pamah makaite pai le zong, siate hawh le zong a thusim lote, amah le amah kihausak, a kipilsak lua mate phial dongin ah, a nasep senpi mahmah mawk ei ciangah kuamah awlmawh nawn lo. Hih takah tutna nuam pen ah a tu, lumna hoih pen ah a lum, a lim pen nate a cih nading thei nawn lo. A khut lam ta. A khut lam ta, bangci peuhmah ding. Koi-ah i siate mah hia? I sianu i siapa hong pai le hoih dih ven. I veng a hausate hong pai le hoih dih ven. I makaite hong pai le hoih dih ven. A makaite lunggulh theihna lungsim hong nei ta. A hiang kuamah pai nawn lo. Bangzah in awng ta leh a awtna kuaman za nawn lo. Galkapte nawhtakin a man pai, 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 pai. Babylon gamah sal in ah, a lom a tangin ah paikhiatpih in ah, kaikhia in ah, kum bangzah om aia? Kum 70 sung om hi ci hi ve. Kum 70 sung. Kum bangzah kiphatsakna tawh Jerusalem khuapi sungah, kum bangzah gitlohna tawh, kum bangzah kuamah thusim lohna tawh Israel gamah nungta. Khephek hithiat in ah kum bangzah om thei khang. Ahi zongin kum khat hi ta leh, kum nih hi ta leh, kha khat ahi phial zongin ah Pasian a thusim lohna thaman uh tu-in ah kum 70 sung Babylon gamah bangci saltang. Refugee ciangsan hi leh phadawm lai ve maw? Refugee sangin ah a niamzaw lai, sila, slave, sila dinmun tawh. Sila i cih pen baih ta. Tun ei refugee-te i cih pen i gam pan a kitai hi-in ah, hih gam mite hong sap hi lo ahi ve. A hiang sila i cih pen a gam panin ah ut ta kei leh kithatang kaihkhiat. Ka gam mah ut zaw ing ci ta leh nang ut le ut loh thu hi kei, pai ka gam vuah nasem ding, inn lam ding, nisa guahzu thuak ding hi lel. Aana tawh kaikhia. Tua pen sila nuntakna hi. Tua ahih man ute naute, a lina i gen mah hiam cih leh Babylon gam nuntakna hi. Israel mite Pasian in ah Babylon gamah om dinga, saltang dinga, Egypt gam pan a sap hi khol lo hi. Ahi zongin ah kum 70 saltang nading thu pen Pasian bawl zong hi masa khol lo a, amau le amau kibawl ahi ve. Pasian in Kanaan gam sungah nuamsa mahmah ding a sapkhiat hi napi-in ah, amau nuamsa khengval mawk ahih ciangin, tua a khengval teng hangin ah Babylon gamah sila in ah a paikha hi mawk ahi ve. Amau i lungsim man ah kiphatsakna hang hi. Mate, a nungta Pasian phawk nawn lo, biakinn dakgingte phawk nawn lo, siate sapnate phawk nawn lo, a Khristianpih lawm le gualte aw za nawn lo, tua bang mite a gen ahi ve. Ute naute, tuni-in ah i omna ciatah kingaihsun ding hi hang. Israel mite nuntakna, Israel mite sikkhak, Israel mite nuntak khak, an na nuntakna uh gam li, Egypt gam nuntakna, sila nuntakna hi a, a kim a pam migilo vive in a cinna gam hi. Tu laitak Kawlgam zong tua dinmun mano a i kitomtom laitak hi. Egypt gam nuntakna baih lo hi. A gam nihna bang, gampalak nuntakna. Kum 1 hi lo hi gampalakah, kum 40 sung gampalakah om lecin a nuam diam? Nuam het lo ding hi, ute naute. Pasian thu tawh kizopna nei nawn lo inah gampalakah lupna nuam om lo hi. Inn nuam om lo hi. I deih i van, i van koihna cihte pongman om lo hi. Nisim inah khualzin hi mawk uh ahih maninah gampalak nuntakna pen gammang nuntakna hi. Tunna mel kician nei lo, kivialvak nuntakna hi. A thumna gam bang hiam cih leh Kanaan gam sung hi. Kanaan gam pen Khristian khat in nuntakna a kalsuanpihna gam hi a, a kalsuanna tawh kibang nuntakna Kanaan gam hi a. I Khristian nuntakna sungah zong zana i galzawh pen tuni a hi lo ahih maninah nisim inah do kul hi. Nisim inah Pasian upna le muanna tawh mainawt kul hi. Tua hi kei leh pen i nuntakna kipuk kipai thei manin, Kanaan gamah om mite inah, minam Kanaan mite, Hit mite, Jebus mite do ding gal a na neih lai mah bangunah ei zong do ding a neite hi hang. Pasian inah Joshua kiangah na teek ta hi. Ahi zonginah gamlak ding tampi om lai hi a cih mah banginah nang nisim inah na do gal na zawh leh gamla lai hi cinah, ni khat ni cianah na lak na tantan nang a dingin hong kipia ding ahih maninah tua gam leitang i neih zawh nadinginah upna le muanna tawh Topa maingatah i kalsuan tawntung ding kitangsam hi. A gam lina bang gen hiam cih leh Babylon gam hi. Babylon gam cih pen sila gam mah hi a, Egypt gam mah tawh kibang hi. Bang hanginah Israel mite tua tah na tung kha hiam? Pasian um mahmah ngei mite bang hang Babylon gam na tung a hiam? Pasian um mah uh hi. Ahi zonginah amau le amau a senpi ciang, amau le amau nuam hong sak ciang, amau le amau hong din zawh ciang kuamah awlmawh nawn lo. Kiphatsakna, thusim lohna, ngal lohna hi de cih lungsim tawh amau le amau hong om tak cianah Pasian ah ut tak na uh leh cinah Babylon gamah sal dingin na paisak hi. I kha dinmun nam li hi. Tuninah nang koi ah om na hiam, nang koi gamah om na hiam cih ei le ei kisit telinah i omna maninah mate nisiminah Pasian upna muanna tawh kalsuan thu um mite suah nadingin i genna tungtawninah Topan a thakinah a thupha hong pia ciat ta hen. Amen.